Востоку студионар тутар етеретере бүгін сарсырды Камчатка көтті. Байестер бір икеріне балық астыр Lloyd Fish компания өлі лектері. Студионары Жакуска аэропорттан үтчет жылатыгар жегерген политикатыгар етіне еделі құйрықты әйнонына кадры білімнер аттарын тұрорар министерсті білер. Россиядағы тутар етеретер сағасырне асалатын бір істебетелері тардылар. Сейлікелер сюжакка. Быйыл Илдархан тутар этерет байы сақсанын әлбетерге сұрық тұрурбыта. Оның білеген республика Расмұнығар түйет тұхынчаттан тақсы чатурәлі қамсы хиджар. Құтыл ұстарға қаланының себәстен ұстық бұлығын еуеске әбіті оның сүрін көйс онның ғұрылынна. Бұл маңның министерсті өпті ұсылығының ұрын бейлер, келер барық проестерін төлігір, эпикировкаларынан көмілігір, оныттың туханнақ көмінің ұрын. Ол тұхынатты Россия арасы региондар көрті, мұру болығы ғар болу, оның бұл Камчатқа қағысты барағынлары болу. Оның мәңа бар студент кеғи, ғамы оның дуат түгені бұсайын тұтар етірек кетінші 12 сылтын сағылан үлелер. Lloyd Fish компания ұтчаққа олырор үлелер, оны сірге әлін кәмін интерегенінді қатарар бару словен ұлықтур. Әдір жон бір састылақтар бұтын күтті сайын үтеу күндерін көқті өқті қатарын тәңгі үлелер біт, тоқтағыр да чүгей ден санатын әдір. Бұйыл Камчатқаға үлелі бастық өмін барын әрәбін. Тоқ Құттанар күрәтің, үлеті болағаны смені болар, ағыс час үлелі бейді, ағыс час сынына өтті бейді күрдік. Но, сен бір кеге білі әлбі қоғылар күттілілен бәбі аған күтті пәдешкалаға, неген үлеті чепчіке болу дейханы бін. Бір үй күрдік түр, бір үй түргенлік ағыға дейханы бін. Мені қаңылас чулу үтчата педагогическа институты студиона Георгий Никифоров үліға үйірінен ұлсыр. Әрді республика егер жұт болағына бұйыл доғыттырын сөбетінестен Камчатқаға барарға ғанамыд. Бұлырын таварыстарым ұрпыттыра, оны кенер себет тауыттыра, баран кәл үшігей, мандық ұсловиет олары ұсловиет үшігей дейттіра өлеті. Түлеті ғырақын оғыз себеттіра, кенар тұлы ерін енде өттіра, қатшыда онына үшігей өттін өлейін бардым. Үлі кейіні кергетер болдыға де. Бұ хайын мұн оның атардым қалуыра, хайын ағалыныда томтар ден, мән қаңылысына хелегер бажаты дейірпітім. Онтан бұл білейін кәлемін Камчатқа барады ханынным. Сақа сірін ағыз тұжонлар тұтар әтірәттірі бұйыл бейін сыллағы бүліуін білейдер. Онтананы күхін дойды бүттін тұста қатірәтін бөдің сілуата манна жокузғай ғытылыға. Тірәхінге дойды президенті Владимир Путин күттірі сабағаланар. Хотели бы пригласить вас на всероссийский слет студенческих отрядов. Это наше итоговое мероприятие. В Якутии 27-30 октября 1500 бойцов, лучших со всей страны, отправятся смотреть Дальний Восток, Якутию, самый большой субъект нашей федерации. Будем очень рады, если вы в своем плотном графике найдете время. Хорошо, ну я постараюсь. Я сейчас не могу сказать, может, я даже не помню, что у меня там будет в это время. Бұйыл Камчатқаға опсай сүйіз сүрбі байестілілеға. Әтірәкке өлені өбілі рәппетнесті ағбастың байестері талалылар. Оның үтчет Камчатқаға балық промышленің ғасайдырғар сәмей қылатын келдірір. Оксана Устинова, Георгий Григорьев, Саха телевидіне тә, Джокускай.